otro peludo. Chiquito, el chiquillo. Lo corrí con la escoba y luego le eché agua y la escoba me la jalaba. Le iba a decir a la niña, vaca. Vamos a ir al cine. Ya te lo dije. Pues ahí te bajas toda la vuelta. Y aquí nos estamos nosotros hasta que llegue. No, no llegamos con nosotros. Ahí estaba, papá José con la llanta hecha mierda totalmente. ¿Se le tronó? ¿Te das cuenta que hecha mierda la llanta? Toda la cara, te das cuenta quedó pelona. Todo pelona. ¿Para qué la no galera? ¿Vamos a rentar ahí o qué? Creo que no. ¿Quién paga lo que... la entrada? ¿Sí?